Hum hain Arakan Rohingya Salvation Army, azadi ki hai hamari ye kahani. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Yar baade zedún niki Arkanor zobinor mor Rohingya mozlum maa boinain ókkol asó, onora faille Arkanor zobinoré zettót bekkúne cúri di onora endilla de asé Mog bagir sáte de asé hácor no foré fán, onorar rasta onora ittiyar goríba buli acá gorí, yián barit mamela. Toi yar baade añí onorare yián hoiyúm de ki buli hoilé, onorattú zana nái de manúic hín hoddíri. Yar sáte Arkan Rohingya Salvation Army ye uktore ze fight niki gorér, inor malumat onorattú nái ze. Inor malumat onorattú nái ze. Endilla alhamdulillah, summa alhamdulillah. Añárar bái ende uktore pokto mokto hoódde inor mazé híkkariya lagatar 7 din jong goijjé de híbar mazé beca beci zalem Buddhist ókkol jahannamot giyé goi. Allah de asé jahannamot diya faida asé. Héndilla goinné de ekzon ekzon goni goni 300-or uore héndilla zalem Mog bagire de asé jahannamot di. Ikká mazé maijjé tura gori Mog bagi asé diya. Tóile in fúrai zaito giyó ar zaibo giyó. Fúrai zaito giyó ar zaibo giyó. Tóile ar añí akérittú onora tamam Rohingya zatore yián hoiyúm de honnán. Ji onorattú zodi Arkanor zobinor faida uthá foredde óito gile eriya. Zibá koumor bútore dalal asé, dalal ibáre añárattú fúraibolla kucíc gorá foribó. Ar Bangladecór zobinottún zine niki dalali gorér Mog bagire, héndilla sóru saman ókkol foóñsar, manúic inore de asé hótom gorá foribó. Hótom goríbolla yiánor mazé añárattú fúrafuri cesta gorí za foribó. Yián de asé ji Bangladecóttun zin niki héndilla Mog bagire hánar racon ókkol foóñsar, Camp 5 for zibá niki Azimullah hoó, ar uggúa zibá niki Iman Hosen buli hoó. In añí adoti gorí hoiddí no, héndilla Cérafarar Mog bagir dalal, zibá Nur Alom asé, Nur Alomor cúddo sasa, Nur Alomor cúddo sasai, Nur Alomor ek bafor, ek bafor, Nur Alomor ek bafor fúañti zonom eriya. Nur Alomor dadar zonom Azimullah hoóde ibá, Camp 5 or mazé age Iman Hosen hoóde ibá. Tóile itara dunúzone Bangladecóttun héndilla aró asé, aró asé, tará dunúzon buli no, aró asé. Tóile manúic ín loi añár loi honó adoti asé de no, fura Rohingya koumor right olla luksan óibo de, héndilla hodún halot gorédde íne de asé híntun Mog bagire de asé racon ókkol foóñsar de Cáfor Difottún. Tóile añárattún yián Mog bagire racon foóñsai no fare fán, héndilla surot hámaka lowa foribó, añárattú Bangladecór hókumotore, Bangladecór pablikore yiánor beca beci aros ókkol gorá foribó, tamam mozlum Rohingya ye buzái zana foribó, buzáiyore héndilla halotore gorá foribó. Añára ek kolima wala musolman, añárattú kolimar sát hámaka laibo. Añára zodi Bangladece sát de óito gile añárar hók añára loi faridde, antóile añára hók faite beci mojbur asé, beci luksanot táki. Hétolla añárattún Bangladecóre muhábbot rakí, Bangladecóre héndilla cúnar Bangladecór nozore saiyóre añárattú héndilla asore gorí za foribó cúnar Arkan banaibólla. Híyanolla añí agottú hoóidde, agottú zin dalali goré, dalali ínoré saf goró, yar baade de asé ki goró, zin niki Mog bagilla manúice héndilla ar zonoré luksan foóñsai di, ar zonoré tokolif di di, bormaci, suri, dhahaiti goijjí di, héndilla sobut táile dahái diyaiyó. Dahái diyaiyó, héndilla sobut táile dahái diyaiyó. Nizor hórafi nize goijjí. Kiyá? Arkanor zobin hoóde yián nor mazé 4 bosór tuábbi thaiggi óile mabuli hotá no. Mabuli hotá no. Añárar namor mazé tabbe ókkole, farar murubbi ókkole, héndilla de asé faida tuille, Bormar gormentottún, héndilla de asé, iín hoitó no sair, hoitó no sair, iín edún hotá, iín hoitó no sair, hóraf banai de asé, héndilla halot ókkol goittó. Tóile óde óde faijjella moijjí, faijjella dóijji. Koumolla ri faijjolla mani híba koumolla. Faijjolla mani híba koumolla. Toi Adama hoóde híyan ekká bicí goittám. Adama hoóde cissán bicí goittám. Mani ze sói faribó, taré goittám deri. Sói no fare de hítare kiyólla goríyum. Sói no fare de hítare kiyólla goríyum. Bafor dóil gorí di, mamur dóil gorí di, fuar dóil gorí di, hítare gorí di. Hítare zozzali gorí ar tattú hái feli di. Zozzali gorí tattú hái di. Iín añí reality hotá hoidde. Toi ar bokwas no goríba. Amanocár babute bokwas no goríba. Tóile incállah ankorib Arkanor zobinor azadire faiyum añára. Añára dase nizor koumolla zendilla gorí niki ham gorá foré, endilla mehnotor sáte ham goríbolla kucíc goró. Allah muidde onora hár foktir zone toufik ata gorouk. Amin ya rabbul alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ji, beyadofi óile maf gorí diba. Ziyán niki import export baár decóttu gorér, yíanor mazé yar age age añáre nizoré cámil táito óil. Arang tuáñttu diya no foribó, añára diyum, tuñí bana cámil táiba de, héen de aññí no fariyum, endilla hoiyaré juab di. Añáttu hé fucá hín no lager, aññí dolot zuraibólla aiccí de no, aññí akérotor dinor mazé keéngorí kamiyabir sáte zai fariyum, Allar dorbarot keéngorí kamiyabir sáte zai fariyum, yíanor mosús loi de, yíanor fikir loi así de duniyair mazé, onora añáttú perecan gorí só. Gura hale hórafi goijjí, falana goijjí, balai bicí goijjí de asé. Balai bicí goijjí de asé. Añáráre murubbi ókkolor dua bicí asé. Hás gorí añárar morore murubbi ókkolor dua bicí asé. E matár uttú nisiliye de héndilla házar házar murubbi Allah dase duniya yíanottú ligói de asé. Onati tor háyatore Allah dase mor matár sul zete héto lamba gorí do, keéngorí matár sulore nisi nisi. Kessú thaimor mazé endilla tuabbe accílam, te faijjella moijjílam, tóile tabbere maribólla kucíc goijjílam, endilla hórafi. Onor dhahañti bormaci goijjí di no, dhahañti bormaci goijjí di óile dahái diya yó. Nizor hórafi nize goijjí di. Nizor hórafi nize goijjí, dhahañti goijjí di, bormaci goijjí di, héndilla óile dahái do. Kessú adama goijjí, adama gorí añáttu yián háito mone hoór, héngori yián háiyi di, dinor duñjja, 10 bái miliyaré, héndilla dinor duñjja háiyi di. Zendilla bafor sóol zogorá hábalaiyí, dinor duñjja dahái, héndilla fuaindor, héndilla dase dinor duñjja háito mone hoódde, yián háiyi, héndilla háiyi di. Mane, tóile añárar hórafi doiya manúic táile diya yó. Ode ode faijjella, faijjella koumolla, héndilla raika ukata apun ókkole, Rohingya ókkole zulum gorí de. Mog bagilla zine niki hána foóñsar, tóile Camp 5 ottún Iman Husson, Moloi Iman Husson, Háfez Iman Husson hoilé hoó Azimullah, Gura Azi. Ji, añára Gura Azi dhakítam, bekkúne Gura Azi dhakítam, Gura Amu dhakítam, añáttu fora giyé Azimullah, yar age Ayatullah hoilum de, ibar nam Azimullah. Añí nam fora balai di. Naki Ayatullah buli hoi, nam bodoli diyé de, yián hoine ibar nam, asól nam óilde Azimullah. Tóile itará Mog bagilla héndilla dase hána ókkol foóñsar. Tóile iín añí adoti gorí añár báiyoré dóri diyé de, yiánor adoti loiyaré hoiddí no. Kiyólla hoiddí hoití gile, tóile yián fura koumor ekkán raid mari zar bidde, raid mari félai uttó sadde, e zalem ókkolore dase ki gorédde, modot gorédde, hánar racon loiyaré, hétolla buli itarar namoré zikir gora giyé de. Tóile añí Azimullah Gura Azi dhakir héen hoiddé hoití gile, tóile Iman Husson Mamu dhakir héen hoiddé hoití gile, tóile iín Nur Alomor sasain, sasain, Nur Alomor cúddo sasain. Tóile héndilla hítara buli no, aró bicí maincé héndilla hálot ókkol gorér, Cerafara hódi híyanot, tu dase híyanoré neze banai híyanoré gáñth banaiyaré dase, Mog bagilla becá bicí racon ókkol, becá bicí hána ókkol lizadde asé. Tóile híyanolla onorá tamam mozlum Rohingyaye ar Bangladecór báiyaindóre buzáiyaré dase e racon iínoré bon goró, héndilla cera faijje háibolla buli hoiyaré lizadde racon iínoddé bon goró, iín Mog bagilla buli hoi lizadde, tará nize estemal goríbolla buli hoi. Tóile héndilla dase baár decóttuno dase import export gorér Mog bagilliyaré, baár decóttuno import export gorér Mog bagilliyaré. Hétolla baár decóttu import export gorér de óde óde cáfor diyar híyantu. Tóile yián añí saf gorí zani, Añár nize baze, añár uddá cámil táito óil, yíanor mazé. Kila,